Matri, staiu frimennu, non ci 'a fazzu cchiui! Matri, Signuruzza, matri! stassi calma, Ma stassi chi calma, ma chi calma e calma! Signore, come ce l'hai a dire? A stare mansueta! Ma chi schifio sta dicendo? Io c'hai una certa urgenza! E va bene, se ne da panno cesso, che vuole che ci arrivo? Senta, lei come si permette? Se facesse le che so che io sogno una persona per bene! Già, buona, cominciamo a giornata. Attenzione, prego. Chi ha il numero 80? 80, eccomi presente! Oh, che presente! 80, 90! E che stiamo giocando a tombola? Signora, non si agitasse che io puoi avere un numero 80, io avrò stamattina alle 7 che sono abbiato qua, lei che numero ave? Io hai un numero di scemunito come lei, ma vado a chi c'è che uno può avere un tinto stagnino a fare la fila come saubo. A mia mi brucia pa chiaro e io di casa iocono. Sentisse lei con camicianco. Io? C'è dire signor Pappalardo che viene subito subito nella casa della signora Maria Gaddacia, che dalla pescaria annicchia a te annicchia a mia. E annicchia mia non mi tocca. E a mia? Che c'hai un rubinetto che mi spanne, la catena che non tira, un lavandino intuppato e la casa allagata. O facessi venire correndo correndo che la mia famiglia sta spunzando. Signorozza, sa sua famiglia sta sponzando! A mia mi stanno mongiando! E che schifo è? Su lei c'è un rubinetto che ci spanni, la catena che non tira, un lavandino intuppato, la casa allagata! Io me ne stai fottendo! Perché io e mia moglie coimmo, a mio figlio sciangato, mia sorella con una minna, mio cognato cavallo e io un disco rotto, mio padre che aspetta a me per fare la lavanna e lei che ci sta rompendo i badri per una sprizzata di acqua! Oh, abbado come parla, sa? Perché su lei viene a mia casa c'è mio figlio, povero figlio, che ieri stamattina che ha fatto fare l'angilina Rocomò. Mia suocera che ieri sette che è in apnea e ora non ce la fa più. E prima che finisce l'aria vi sta bene la galla. E allora perché viene qua? E pompiere a chiamare! Sì, i pompieri. A parte che prima che chi arrivano succede un diluvio universale. E poi i pompieri astutano fuoco con l'acqua. E a mia casa di acqua non ne avevamo di bisogno. Abbiate lei che non avere bisogno di acqua, io avevo un anno che non mi posso lavare manca la faccia. Senti sto feto. Fu, oh, feto ci fa sentire la sua moglie coimmo. Sentisse, signor Peripocco. Piricocco, prego. Va bene, signor Peripocco, forse lei è un po' congiunatello e non ha capito niente. Ci ripeto, avemo un rubinetto che spanna, catina che non tiro, lavandino intoppato, la casa allagata, mio figlio che s'abbia a chiovere cantarano, mio suocero funno, mio nonno che gli acqua sopra la cascia e mio marito che sta bungiando canotto, l'ha capito? Signora, probabilmente si sarà sbagliata. Lei ha bisogno di un idraulico. Ma chi ciao che ciao Io voglio, signor Pappalardo, un estagnino personale, idro conosce tutte le pottusa. E mi facesse avere tutta questa pottosa signorozza che mi faccio una bella carambola. Io ci posso aggiungere qualche buca. Oh, a voi vi speccia! A stura a me casa con tutta l'acqua, un puppo s'alleppa un lampadario, a siccia furria attorno a iaccia per muccarsi l'aceto e angini fanno a chianescine la pignata e voi giocate che mi puttusa! Ma signori, calma! Sicuramente ci sarà stato un equivoco. Questo è l'ambulatorio del dottor Sferrazzo, dove si praticano lift, massaggi, passaggi, pedaggi, marruggi. Vive da madre, vada! Un puppo la mia casa arriva un ca! Oh, signora Maria che te c'era la pescaria. Tannicchia a te, tannicchia a mia! Tanni che sono con schifio e che? Sì? Con tutta st'acqua, si pottosa, si pisci, puppi, stommi, uova, anciova, ancide, mascolini. E allora? Arancimare, occhi vuoi, fasolare, mucco, tammucco, tangugno, tazicco, tanchiò. Sì? Rizzo, cozzi, cazzi, mazzi e baccalà. Lo sai che ci rico? Che mi dici? Che m'ha rotto chi sta qua? Zavordi! Pezzi di zavordi! Lasciatevi tu se malarucati! Non avete il rispetto per una signora artocolata! Sì, gli attaccò moppo. Ora va faccio a vedere io! E vedremo. Picchio sto ombrellino e d'ogni vegno e vegno romolino! Te, pezzi puppo! Ai, un puppidri! Te, crasto! Signora, non facesse confusione, io puppo sogno. Te! Ai, signora, Ai. basta! E te! Da facci no! Voi a guerra e guerra sia! E acchiappa! E acchiappa tu la vannara! Senta, solo scappamannini che acchiappiamo tutto lui, scappamannini che sta dicendo! Ai, mozzo, Scansa!